Kæru áhörendur, velkomin á rafrænt málþing COVID og menntakerfi þar sem við ætlum að varpa ljósi á einhverjar af þeim áskorunum og tækifærum sem heimsfaraldurinn hefur haft í för með sér. Eins og þið auðvitað þekkið mjög vel öll að þá hefur auðvitað COVID-ið verið mikil áskorun fyrir allt menntakerfið og eins og þið þekkið að þá var skólahald á leik- og grunnskólastiginu háð ákunnum takmörkunum í mars. En það ekki svo nú og ég bara enn og aftur hérna þakka öllum þeim sem komu að því að halda skólanum okkar gangandi á þessu tímabili þar sem voru miklar áskoranir sem við öll þurftum að taka á þeim og við vitum það líka og ég vil bara nefna það sérstaklega að það var auðvitað mjög mismunandi hvernig aðstæður, barna, foreldra, kennara, skólastjórnenda, forystufólks og allra voru. En í sameiningu þá tókst okkur öllum að ná utan um þessa stöðu og það var algjörlega stórkostlegt. Og leiðarljósið í þeirri vinnu var að við notuðum traust. Við treystum fólkin okkar til þess að skipuleggja skólastarfið eftir því sem hægt var að gera á hverjum stað. Auðvitað var það mismunandi hvernig skólanir voru, auðvitað bara eins og hvernig veiran að þróast. Ég bjóst ekki við því að ég myndi fara í tveisvar í sókvi í sumar, en það bara gerðist. Og maður þurfti bara að taka á því og, hérna, og gerði ég það bara að mikilli auðmygt og bara lærið heilmikið af því. Næst vil ég aðeins fjalla um hérna, framhalds- og háskóluna og þeir, eins og við vitum, þeir skólabyggingunum var lokað og á bara tiltölulega skömmum tíma þá þurftu að fara alveg yfir í fjarnám. Og það reyndi alveg ofboðslega mikið á rektora og skólameistara og framhaldsskólakennara að gera þetta á svona stuttum tíma. En vitið þið það, þetta bara tókst. Þetta tókst bara alveg rosalega vel. Og nú erum við komin í aðra bylgju. Ég hefði ekki viljað að við værum akkurat þar núna og ég bara viðurkenni það að það vorum ég bara talsverð vonbrigði að við værum stödd akkurat á þeim stað sem við vorum í ágúst. En hins vegar þá erum við bara stödd í heimsfaraldri og við erum bara öll stjórnvöld, fjölskyldur og allir bara líka prjúfa sig svolítið, það verið að prjúfa sig áfram, hvað hentar, hvaða aðstæðum og við fórum í ákveðna opn á landamærum og hún, hérna, hún hafði fjör með sér að það komu þetta að koma ákveðin smit inn í landið. Nú höfum við aðeins verið að þrengja og erum að reyna að gera þetta með öruggari hætti. Og ég nokkuð samfærum það að við munum sjá að skólanir okkar og öll menningin að hún verði komin alveg svona í tiltölulega í svona hefðbundið skólastarf. En samt vil ég líka við séum að læra af því sem við erum hérna fást við í COVID-inu. Við lærðum heilmikið af þessum tíma og ég erum enn að læra þannig að þó að við hérna viljum við þetta og fáum mjög mikið. Mér finnst þetta alveg rosalega gaman að sjá ykkur hér nú. Og okkur líður mjög vel að einmitt að geta verið í sambandi og í samvinnu við annað fólk. Hins vegar er líka þessi rafrænu þing og þessi rafrænu samskipti, þau eru mjög mikilsvert. Og ég vil nefna það að við erum að ná mjög vel utan samstarf á framhaldsskólastiginu, við kennaraforustun og sveitafélögin og háskólastiginu með þessum fundum. Ég myndi ekki fá einsmikla og góða tilfinningu fyrir því hvað að gerast. Nema að við gætum verið að nota tæknina. Þannig að ég segi, þetta málþing er mjög mikilvægt. Við ætlum að skipuleggja það aðeins öðruvísi, en við hérna erum stödd þar sem við erum og ég tel að við munum fá heilmikið út úr þessu og það svo mikilvægt að halda utanum þessar reynslu okkar og þess vegna erum við með sögur, hefur verið óskefti því að og hveti ykkur til þess að senda ykkar frásagnir og það svo margt merkilegt sem hefur átt í stað á síðustu sex til hvað síðan í mars að hérna það svo sannarlega þess virði að við gefum okkur tíma í þessa ráðstefnu og að við náum að deila sögurum okkar, reynslunni hvað tókst mjög vel til hvar tókst mjög vel til og hvar getum við gert betur. Þannig að ég set á ráðstefnuna hér og nú og ég hefði að dagskráin sé að hún er virkilega spennandi. Mér skildist að hérna, Ragnar ætla að kynna hana
og þannig að ég hérna er hann næstur sem sagt. Já, þannig að ég býð þig bara hjartanlega velkominn Ragnar Þór Pétursson formaður Kennarasambands Íslands. Íslands, gjörðu svo vel.